Maintenant, on va voir comment utiliser les identités remarquables, pardon, comment on factorise en utilisant les identités remarquables. كيفاش نعمل باستعمال المتطابقات الهامة. Donc voilà les trois identités remarquables. Donc on a a plus b, le tout carré est égal à a au carré, plus 2ab plus b carré. La deuxième identité remarquable, a moins b, le tout au carré est égal à a au carré, moins 2 fois a fois b, plus b carré. La troisième identité remarquable, c'est a plus b, facteur de a moins b, est égal à a au carré moins b carré. دونك شوف معايا واحد الحاجه، الا مشيت في هذا لو سونس هذا يعني من اليسار جو فاكتوريز، يعني الا مشيت شي كتابه بحال هكا وكتبتها بحال هكا راه جو فاكتوريز ياك. exercice d'application. Factoriser les expressions suivantes. Factoriser les expressions suivantes. On a l'expression a. A, donc l'expression a, x carré moins 10x plus 25. Donc عندنا x carré ناقص 10x زائد 25. غنحاول نشوف هاد الكتابه هادي اين وحده كتشبه لي، اين كتابه من هادو اللي كتشبه ليها، واش الاولى واش الثانيه واش الثالثه. عندنا moins وعندنا plus. Donc on a moins et on a plus. Donc voilà, c'est la deuxième. Donc on va essayer d'écrire sous cette forme. ياك ديجا حنا عندنا x carré اللي هو a ياك. Donc voilà a. A راه هي x، عندنا لو a. دابا خصنا نقلبوا على لو بي. لو بي راه غتكون هنا مخبيه، مي هنا عندنا 25. حنا هاد 25 غنطرح السؤال شنو هو العدد اللي ضربته الكاري ديالو كيعطيني 25. شنو هو العدد اللي الكاري ديالو كيعطيني 25؟ هو 5، هو 5. دونك سي 5 او كاري تيغال 25. وهادي راه هي على شكل جوج فوا، يعني 2 ا بي. ا هي x و b هي 5. Vous voyez? Donc on va écrire غنكتب x carré ناقص جوج فوا x فوا 5 plus 5 le tout carré. دابا ولات لي على شكل هادي a au carré moins 2ab plus b carré. Donc هي a moins b le tout carré. شنو هي a؟ هي x. Donc on va écrire x. وشنو هي b؟ هي 5. Donc moins 5 le tout carré. Vous voyez? Donc عندنا قلنا x هي a moins 10x غنكتب على شكل 2 fois a fois b. Donc moins 2 fois a اللي هي x fois b اللي هي 5 plus b carré, donc plus 5 le tout au carré. Donc on va écrire sous la forme x moins b le tout au carré. Maintenant on a b est égal à 49 moins x carré. ياك عندنا 49 ناقص x carré. غنشوف دابا هادي هاد الكتابه هادي كتشبه اين متطابقه هامه. بيان سور كنشوف انا هنا لانني بغيت نفاكتوريزي ما باغاش نديفلوبي ياك. الا غنشوف هنا جو ريغارد ايسي هاد لا بارتي هادي باسكو جو بار دون سو سونس لا، دون سو سونس لا ياك. دونك كتبان ليا بان كتشبه لهادي اللي هي ا كاري موان بي كاري. مي انا عندي بي كاري اكس، هي بي كاري راه اكس هي بي. مي اسكو اون ا اسكو فو فويي ا؟ دونك هاني جو ريبيت، باردون جو ريبيت. اون ا بي سي اكس ياك. on a le b carré c'est x, mais ici on n'a pas le a au carré, on a 49. ما عنديش انا a au carré مي عندي 49. غنشوف وبيان غنطرح وبيان on pose la question ياك. on pose la question غنطرح واحد لا كيسيون في الدماغ ديالي. شنو هو العدد اللي الكاري ديالو كيساوي 49 وبيان شنو هو العدد اللي فهمتي للاس ديالو 2 كيساوي 49؟ هو 7. Donc c'est 7 au carré moins x au carré. Donc voilà, le a est égal à 7 et le b c'est x. Donc on peut écrire sous la forme 7 plus x facteur de 7 moins x. دونك هنا في الاول كتعندنا 49 ناقص اكس كاري. اكس كاري باين لينا لو بي مي ما باينش لينا حنا لو ا كاري، يعني مخبيه هاد لو ا كاري. كنطرح السؤال شنو هو العدد اللي الاس ديالو كيعطيني، يعني عدد مثلا اس عدد او كاري يعني عدد في لا بويسونس 2 كيعطيني 49 هو 7. Donc 7 carré moins x carré, on va écrire sous la forme 7 plus x facteur de 7 moins x. L'expression C. X carré plus 36 plus 12x carré.
هنا باين لينا لو ا ساهله ياك، راه هي اكس، ها هي لقيت لا، ولكن هنا عندي 12 اكس. كنقول او شنو هو العدد اللي غنضربو اللي غيكون الاس ديالو او كاري ويعطيني 12 اكس؟ ما كاينش. 4 لا بويسونس 2 راه تيغال 16، 3 لا بويسونس 2 تيغال 9. دونك ما كاينش شي عدد اللي كنضربو في نفسه كيعطيني 12 اكس، سورتو انا عندي 12 وعندي اكس. هادي شويه مدايره، ولكن تبان لي واحد 36 هنا. هاد 36 كاين واحد العدد اللي الاس ديالو 2 كيعطيني 36، يعني واحد العدد ضربته في نفسه غيعطيني 36 اللي هو 6. دونك دونك هذه هي 6 على بويسونس باردون، هي 6 على بويسونس كاري. دونك 6 على بويسونس 2 هي 6 كاري تيغال 36. دونك هي بالينا لو بي، لقيت لو بي. دونك 6 راه هي لو بي، وهاد 12 اكس راه هي اللي غتكون على شكل 2 فوا ا فوا بي، اللي هي 2 فوا ا. شنو هي ا؟ هي اكس. وشنو هي بي؟ هي 6. وجوج فوا اكس فوا 2 فوا اكس فوا 6 c'est égal à 12 x. Donc on va écrire sous la forme نكتبها بحال هكا، هي x carré plus 2 fois 2 fois 6 fois x plus 6 à la puissance carrée. Donc هادي راه هي على شكل a au carré plus 2 fois a fois b plus b carré. Donc راه هي x plus 6 à la puissance carrée، يعني غنكتبها على شكل a plus b à la puissance carrée. Maintenant l'expression d أو التعبير d، x au carré plus 16x plus 64. Donc voilà le a راه باينه x يعني a au carré، 16x راه غتكون هي على شكل 2 fois a fois b، وهاد 64 خصني نحاول نكتبها سو لا فورم دو بي كاري. دونك شنو هو مثلا غيكون هنا البي هو 8 لان 8 على بويسونس 2 راه هي 64. دونك البي شنو هي 8. دونك لقيت الأ ولقيت بي. دونك سي إكس كاري بلس، دونك هي إكس كاري بلس 2 فوا أ اللي هي إكس فوا بي اللي هي 8 بلس 8 بي راه هي 8. دونك بلس 8 على بويسونس 2 لأن بلس بي كاري. دونك est égal à x carré plus 2 fois x fois 8 plus 8 carré. Donc c'est x plus 8 le tout carré، لأن هذه راه هي على شكل a au carré plus 2 fois a fois b plus b carré. وهذه إلا بغيت المستبقة الهامة ديالها شنو هي؟ راه هي a plus b le tout carré. Voilà. On passe maintenant à l'expression e. عندنا l'expression e 9x carré plus 42x plus 49. Donc on va chercher le a. Le a ici il est caché maintenant، ما بيناش مخبيه ياك. غنقول شنو هو واحد العدد اللي غنضربو في اس 2 وغيعطيني 9x كاري. بعد 9 شنو هو العدد اللي كنضربو في كيكون على بويسونس 2 كيعطيني 9 اللي هو 3. دونك انا بقيت 3 3 لان x au carré x على بويسونس كاري هي x كاري. دونك لو تو كاري بلوس هادي غنخليها هنايا 49 دونك 49. شنو هو العدد اللي الاس ديالو 2 كيعطيني 49؟ ولا شنو هو كاين لو شيفر ou bien quel est le nombre où le carré ou son carré est égal à 49؟ C'est 7. Donc 7 au carré nous donne 49. Donc on a trouvé le a c'est 3x et le b c'est 7. Donc il nous reste 2 d'appliquer 2 fois a fois b, 2 fois 3x fois 7. Donc 2 fois 3x est égal à 6x. 6x fois 7 est égal à 42x. Et 7 à la puissance carrée est égal à 49. Et 3x à la puissance carrée est égal à 9x carré. Donc maintenant, cette écriture elle ressemble à l'écriture de a au carré de l'identité remarquable plus 2 fois a fois b plus b carré. Cette écriture ou bien cette identité remarquable, c'est a plus b le tout au carré. Yek. Donc, et où le a, c'est 3x. Donc, j'écris 3x. Plus, et où le b, c'est 7. Donc, j'écris le 7, le tout au carré. L'expression f.
F est égal à 4y au carré moins 32y plus 64. Donc, on va chercher le A et le B pour écrire l'identité remarquable. Ici, donc, c'est 2y à la puissance 2 moins plus 64. Donc, quel est le carré de 64 ou bien quel est le chiffre à la puissance 2 qui nous donne 64? C'est 8. Donc, 8 à la puissance 2 nous donne 64. Donc, moins 2 fois A, c'est 2y, fois B, c'est 8. Donc, c'est 2y à la puissance 2, moins 2 fois 2y plus 8, plus 8 à la puissance carré. Donc, ici, هذا كتبناها على شكل A au carré moins 2 fois A fois B plus B carré. Donc, هاي ولات لينا على شكل A au carré moins 2 fois A fois B plus B carré. Donc, غنكتبوها على شكل A plus B le tout carré. C'est quoi le A ou bien il est où le A? C'est 2y. Plus, il est où le B? C'est 8. Le tout à la puissance 2. Voilà. Et on a terminé pour aujourd'hui. Au revoir.